Phung kaham jotono no lamsok tuo tei pheno sani YouTube channel no to saibo nang sa buma sok bai jak hinwi. Miya horo ta nono kisa sai maliya thuka. Thuka tamo miya horo ang hopungwi masi ma thuliya sakla bwsa aswk khe jalukha bobo thuya ang bo ma thuliya tamjani bo thuna naikhe sepra sao thuna naikhe sepra sao thuna chwraliya khe chwngni nogo thuliya khato thuliya ayang phaising room khali tongmani ayang thangwi. Tola o bai ang taniya sakla bwsa khe side khe thuka, chini gana ni room o hwnkhe boro o thuka, ama babu khe oro thuka, puila khe chwng oro thunai hinwi tongmani hwnkhe ang khe ta oro thuya ayang thangwi thuya no hwnkhe sakla bwsa khe thuliya ang bo ma thuliya phungai o 5ta 5:30 digo ang thusi o somo khe bo mokol phiyokjak thuya khe jephano phungai ya khe ba thugana hwnkhe kisa thui. Oko 7:30 rogo bwsaka bolo ahai khe thang paikha. Bo 8ta train o thanai. Etokhon Belonia rok soikha na tabuk mono. Tabuk tamni tongo 8:38. Hwnkhe bolo abo thangkha, ang bo phaikha, bwsai phai tutu kutung khai, babu kalang, babu bazar o thang phaikha khe sakla bwsano chari tamo kutung muthwi rwkha. Horo thuyani bokho tabuk thui tongo, ang khe ma thuya borok bo ang tei tamo khainai, ang khe achugwi tongkha. Hwnkhe sakla bwsai ri chum je tongmani tena mena, abo khe baini suri paikha, khorang khorang ama bo yang mara hantorok su hai khaio khe, amano mang boro naisima tongnai khe bai bini ri suna naiba khe sakla ri tena rok sui paijak tamo dui tinta ri ta bini genji pant rok. Babu phaikha, bazar khai kho, tabuk tiffin chagana, babu tiffin twi haikha. Ama khe tabuk mara hanto sui tongo, bai khe oko tiffin rok chaya oro tabuk rang gonwi tongo, bini rang bwswk tong khe miya mela phai, manwi rok pai phai. Ang khe oko babu tiffin twi haikha, puri kutung kutung, nogo mui tongo, nokni mui bai chawan. Sakla bwsa nokhoro aram khe muthwi tongkha, sai maliya bwswk jora thuno, chini bag rok khe oro mang. Babu ayang thangkha, dustbin khimani, Taniya bo babu no ukuluk ukuluk thani thangkha. Oh, phai tong. Eh, Taniya! Bago kere. Guma kiri thangkha. Jao ekbare edige diya ya. Ekbare edige. Mo hike miya khakluk bai athukri songmani. Oro hwnkhe muya kudok. Oro tamo, oro mai kwchang. Oro khe muya dalok songmani. Mai khe tabuk phunukya ama wngkha box swijak muina kho tabuk bo. Baba khe tamo thuma bwchai kok pura osto osto salai tongo. Bai bai tani ano mai khuri rwkha. Borok mai chalai tong, phungai tiffin khaikha. Kino loi tong, phungai tiffin khai mai chanani. Borok mai ri rwkha, mai chai tongo. Babu khe aro tabuk achugwi mos mosola ready khai tongo, phungaini songnani bagwi. Phungai babu bazaro thangwi tiffin rok tukha, aa tubukha, tomato alu ri, aa songnai. Aa mayang joto nogo ready khai rwkha. Tabuk babu mui songsinai, mai khe to ama babu bazar thangsinai box rwkha hwnkhe. Miya horni mui bai mai chai tongo. O khakluk athukri songmani muya gudok, muya dalok aboni chai tongo bai khe. Baba no bo ulo carton thai bai rwkha, thwi bwsaka hinkhe no duita bura ba. Kuku kutung kutung tam jasuk jaluk kha, miya bo phai phuru train o chaluk kha, horo bo thuliya. Bo beraina phaikhe hai mangsiye, bono twi de borok mungsa berai. Baba? Tani akhi ang rohoi tongo. Bai khe thangjak. Thunani khe kaisa room o. Ama khe ang achukjak. Babu blouse pai rwphai mani tikhlai phunugwi tongo ama ano. Babu khe ang bwsa mari phai tongo hwnwi latrine rok bathroom rok poriskar khai tongo. Mister Singh phai tongo, chwng miya je time o phai, o train 11:23 ni. Tak koita tamo tongo, 11:24 sok pai kana train. Pasi kakhana, ar bini phone o charge kwrwi, ang bini charger twi haijak. Bono tunai no hinwi ang. Miya phaibo bini charger twi haikha. Phone charge kwrwi kha tei 3% bini phone kaisa, hwnkhe bahai bahai khe phainai hinwi swngo. Rail station hwnkhe oro phainani 150 200 taka nango. Reserve phainani, khajak mano duijon phai duijon phano. Hwnkhe babu saka asa khe phaina nangla. Bo rail station tei Sabroom phaidi, Sabroom phaidi hai hai jagani auto kai oro phai, auto phaidi. Ha? Aw, abono hino. Hwnkhe tei auto bara rok nanglak ta. Aswk kwbang. Reserve phainani. Na baba, sa phai tong? Papa phai tongo. O ye baba. Papa, papa phai tongo. Train bai, papa. O ye baba. Khana chung, khana thangsinai bile chung nogo khana. Bono twi de yang yang berainai. Bwswi kwrwini bo tongwi maya. Miya train o kaisa jaluk suka, bini nana phaiya diba sobo bwsa, hwnkhe train o kok twi khe bini nana nukliya, hwnkhe jaluk kha ta. Ani khuri kap khe bini nana thakhe, je khe mani kap ma ham. Ang ba tei boro kap hamwi masi. Kebo bamwi maya, bai to bamwi maya no bono. Baba. Baba no twi tubu rwgana, ri boi paikha. Satongo twi ri rwmani. Twi tungkha. Twi mix khai paikha. Ayang babu twi tubui ri lamna thangkha khe. Ama sakla bwsano bamwi thangkha. Phungani mai mui rok to chini songwi paikha. Rice cooker o mai songkha. Babu to mane baja. Oro narwi rwkha. Mosuri dal. Mosuri dal ba mug dal songwi tongo oro tabuk. Mui kwkor songwi tikha tomato alu ri ani favorite. Mui bwtwi na mankheno paiya tei kono naiya tei oro ni baja nai chana. Ayang bamwi berai laijak. Tamo chana nai sir jakino. E hai khe na ri. Phai baba twi polom polom ma. Twi polom polom. Nwng ai bia thai tongsa. Phai baba twi polom polom. Baba ni songmani uko thanda wngya kho. Haino tonwi tonkha ta twi o boyai. Bono khe twi tukuri ya, miya phaiphuru twi tukuri tukha, bai kirijago kongrai manjaknai sini. Bai khe tak thwi bwsai hai khe, buphang phaina swkang twi tukui paidi hinwi sakha khe tanwi ano khe yakung yarok suklai rwnai, sak hui rwnai hinwi. Ani thekla bwswk khe kaini khuya achukjak, boyok kaham. O boyok kaham, boyok kaham. Sabo chwlamo. Aswk khe akol sitra nukha da. Oro phaimani bo mung mwnwiya, kunu buya. Tam baba, munla? Munila, munila, baba, munila? Munila? Muniya. Baba, o baba. O gulgula ni, o gulgula. Bohok kwlai kha ba. Bibi jobai thunani rohor. Boundary, quarter boundary bamni duijon bo. Sakla bwsano ko muthuri rwkha. Doi the tongmani mokol phigri khana nang kok samo khana. Ama khe tabuk mai khuri aswk kha. Mai chanani bagwi babu bai tani khe jotono thuna thamwi kayang rwbo. Mister simo sokpaiya ko, tei kisa khe sokpainai tabuk ekta ekta mo ekta sai sokpainai train sabrumo. Ang khe mai chaipaikha, thaisingo bo twi tugui phaikha, bo twi tugui ya ko, boha bwsa mai chai pailaikha. Tani aswk to phungai mai chakha, ama ang babu phungai mai chalaikha, babu bai ang mai chai paikha, babu khe tabuk aro nokoi tongo na hinwi. Kisa twi bo jorani thangkha ta, bai khe bo twi tugui pai achuk juri tongo, thani phuidi, chana jora khe olo ringano. Sokpaikha Mister Singh. Bahaisa tu tungkha train o. Auto driver number bai phone khai dong ano. Ang nono phone khaikha bwle waisa. Ama si mai chabai drop. Thwi tong bai jani ja. Bai song ai thong bai jak babu song. Khatai ga dan nuksuno. Mister Singh. Oh, khaita. Ko. Boro tong ba. Baba thujak ko kodo kodo ta sari tabuk muthwi pai drop. Babu no office room. Auto tamo hini kanai saimaya Moitri bridge ni Sabrum bazar hai twi phaio ga potaisa. Aswk di fan tola o. Thujak. Chini tani thangwi bini mama society hai kha. Yang diboni mai sana jora bo kha hai kha. Mai khuri tongwi bai kha tabuk. Ang Mister Singh kono hani 2 liter Mountain Dew tukha. 2 liter twi twi hai ni hini saka kha twi thanda twi hai kha. Tang hingke ama khan to oro fridge paijak ya bwla haini bagwi. Ar sakla bwsano hani kwrwi kha. Bupha ba mai phata talai thangkha, bupha no male kabui tong hai kha ba. Sino, papa phaikha mama. Papa phaikha papa. Ole buphani bwsa, bukhuk chita mokhor. Buphani bwsa mokhor. Baba no khe ang yathego nai nakha tabuk. Borok aro jotono mai chalai tongo, sa chabai kha ko Mister Singh khe yak sona thangwi tongo, tani ya khe yak sui paikha. Bai khe mai chabai kha oro chai tongkho. Ama bongno mai mui bogwi charikha. Sanja jora tabuk okha laikha gurnai hinwi tabuk tamwi tongo 6ta 8, 6ta 8 khe chwng nogo se habo. Hingke twi rok tukui akhano okha laikha Mister Singh bai ang, ani hani mwkhang tamo wngwi tongkha oro phaima sailak kwrwi. Ar bui khe gur lai se tabuk nogo kiphilai tonglai. Phuchka bala o, oro phuchka twi phalwi tongphai. Ordek okhorwi se thangkha borok kwbangma tongmani. O light kaisa siro, tabuk agi khe pura light rwmani pho. Tabuk khe light kaisa siro. Saimaya ta ang bo. Babu khe potaka tikhlai paikha pasta o. Flag ta. Phuchka chanai da. Nwng bo phuchka thaichuk ano thang sai tongmo se phuchka phalo phuchka ni. Tam nwng tong phalo jagwi da to. Nwng? Baba le? Baba bama hinwi tongo. Tom tom kaisa phai bathajak. Mo tom tom auto sibla na motor gwnang auto ya da ba? Gas gwnang ba? Gas gwnang, battery gwnang. Oh, battery gwnang. Ang mo Mahindra company gari. Borok bang bwla sa tini. Miya se bang bwla. Miya chung to phaikha thang paikha bwla. Miya aswk tongliya baba no tei benang kosto hwno. Miya tu tungkha tini tei kisa thanda baba. Thangkha. Ai mo chini borok sabo. Chini borok rok hai tang ja aswk bike speed khe charok bai saimaya. Kurung rok le. Kurung hin panta aswk hakhe speed khe chama se. Anani ayang sal kwa kwchak wngwi tongkha. Mobile o tamo sijak kwchak wngwi. Yang tei okhorwi thangbai jong joto. Ang khe nwng yang kisi phayan hinai. Ang bri saka hini sanai tei ta. Nwng yang tei phayan hinai. Bao phaikhe chwng okholai ang ta babano tukurok sanai. Nokni chuki twi oro phai aswk phaikha. Ba, ba, boi. Ong, Mister Singkyo. Yang phuchka wala naro hubo. Chanai sai tongo. Sal bo thangwi tongo, oste oste. Buma bwsa oyo, oyo. Ha? Ta phai tong se clear ba. Ta o light ni, light ma khang nangwi tongo. Ole baba. Papa, papa. Nono naituguna na handi. Sakla bwsa da. Papa le. Papa le. Oh, tang phira phaimani baba ano sukhe tonli ami hor to ma thuya no tini salo bo thona musu ma thumiya bokhe thuka. O na siya si tongkha baba. Nokha da nasa jalan tomo. Phungai oisa thukani phunukha nono. Mister Singh phaina swkang kisa thuka. Mister Singh phai to tei aswk vlog khaijak liya. Kisa swkang bono tei phirjak dud khani muthwi rwkha. Bo jetokhon ang yathok nai tongkha, etokhon thuka. Mokol twi, ha? Mela khe to bazaro no. Bono mokol ka twi tongnai hinwi log log sijai thangkha. Miya horo thuyani. Tini khe tai ayang room o thui liya. Ayang room o thuimani. Tini khe khado thuisinai. Bujum, bujum. Bujum, bujum. Ye tini khe saklano kalangwi chwng kisa mela thangnai hinwi tongkha. Bini dadu nana bini pina rwgwi tongthu. Tani ano talang Mister Singh bai kisa guri phaiya. Baba, sakla, papa tamo khai tong aswk. Tei masa gana hande oro aswk aswk map naio. Biyang busuk sal, busuk gana. Thousand phaikha. Bus soli bwla, bus ya porkha. Oh, babu si phai bwle. Bus bai phai pekha ta babu. Oi, dadu, dadu, baba, dadu. Dadu aye, dadu, dadu. Mama, dadu phai tong bwle. Tam bazar. Ha? Cox's Bazar. 200, 230, 230. Ar Chattogram hingke? Chattogram. Borok rok kiphil bai tong bai, oste oste yang borok bo komui bai kha. Hano ke babu siri kai okhorwi phai kha. Oh, siri kai okhorwi phai kha, siri kai phai tong. Bisi laira doti thang phai man chao baba. Horong khe ji borok hinman kosto wng miya. Ang miyang thaske vlog rok bo salamwi maliya. Baba na twi. Chattogram. Experience. Orang ke sini. Chama cha. Chama. Dadu. Dadu. Muni jaga na. Dadu. Ooh, yang Bangladesh kan nukha na. 95. Nukha. Phomonai to. Awa mini nang bwsa u aro phunugwi. O kuma se thana se tebo phun. Tebo. Tebo. Ayang to thana hima kok ta. Tebo nanya. Gari tebo nanya. Dadu bazar khai phaikha ta bam ga. Thanani bagwi. Dadu, nono bangkhe kolom man sang an bwsa se emni pete te. Bono bangkhe kisa tongmaya hai te pete te khao. Na. Dadu. Tumi jao, tumi jao. Tumi jao. Bangla bus wngkha. Ang bo sa phai bus bai hinwi tong ta. O bus tak Monughat o thangnai babu. Monughat yang thango na? Kuyang si Monughat. Abo ni yang thango. Bwrwi Salbagan se Monughat. 10 kilometer. Bis, o Sabrum bazar ni simi. Ayang ko Bangladesh ni gari rok lai tongo. Kono chicken saka thangwi tongo. Bangladesh lama. Sangapur phaiphuru to nang phunukha. Tang phira khe ang aswk bridge rok bo guriliya, tang phira phaimani sakla bwsa belai jalokha.